extasiándose en sus aires de pintor, 6 meses de renta me debe y no pienso aguantarla más. No paga, pues abajo, 6 meses de renta me debe y no pienso aguantarla más. No paga, pues se va. Largo, largo, ya me cansé. Largo, largo, que ya me harté. Otro mes sin pagar. No, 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 no. Otra vez y otro más. No, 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 no. Ya deja de pintar y ponte a trabajar. Ya deja de pintar y ponte a trabajar. Cuánto del gusto del mundo hubiera acabado con la cerveza de ese lugar. Salud, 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 salud. No desconfíe que la fama ni mucha plata con mis tormentas me lloverá. Salud, salud. Salud, salud. No. No. ¿En dónde estar? ¿En dónde estar? ¿Dónde se ha metido? ¿Acaso tiene miedo de su creador? ¿En dónde están? ¿En dónde están?
¿En dónde están? ¿En dónde están? Voy a encontrarlas y terminar. A la que nunca debí empezar. ¿Dónde se ha metido? ¿En dónde se ha Aquí está. Aquí estás. ¿Qué pasa? ¿Por qué me miras con esos ojos? ¿Por qué frunces ese así? Yo te esperaba este momento, pero por fin estoy aquí. He regresado, ahora sabrás más de mí, encontrarnos cara a cara, después de lo que ya sufrí, tormenta, vas a ver Dios, ya no tengo fuerzas para continuar.